Salam seneng tipaq umat saq seneng begawean. Bahkan suatu hari beliau mencium tangan seorang sahabat Nabi. Ya, mangkan kasar lalo iman deh. Muni teketuan siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, pekerjaan saya niki tukang ngamer batu, tukang perimbun batu, demen wah perimbun batu jauq ke jok peken. To peken tenjual batu." Jari napi batu niki? Jari pondasi. Pondasi bale. Lamun mangkin ya, ndaraq dengan belembah jok batu jok peken. La ilaha illallah. Berembe kesusahan saq aran batu tiaq lai. Iya, siq namer, ramer, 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 jauq jok peken. Ponggoq. Lembah. Lamun mangkin jaq, karing tenelpon doang. Jauqan te batu sedam. Pire jin sedam? 650. Masya Allah, tabarakallah. Akhirnya apa? Tangan sahabat niki dicium sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yafqahu qauli, amma ba'du. Yang kita sama-sama muliakan, guru kita, Ketua Majelis Al-Um Nahdlatul Wathan, Al-Ustaz Syamsuddin KH SPDI, beserta para jajaran pengurus yayasan, pengurus majelis, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Demikian pula yang saya banggakan, adik-adik dari Mahasantri Tahir Yasin. Alhamdulillah hadir, nggih. Mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Tiang pelungguh senamian, mangkinan niki dalam kondisi repot. Repot isiq mako. Repot laguq alhamdulillah. Jamaah Batu Rimpang hadir. Jamaah Keruak hadir. Jamaah Selebung hadir. Jamaah Montong Belai hadir. Jamaah Longalo hadir. Jamaah deket Longalo niki, Cerangang hadir, alhamdulillah. Nah, jamaah Batu Rampih aran hadir niku. Ah, nyangke repot isiq mako jamaah Batu Rampih. Jamaah Sondo hadir. Hadir jamaah Sondo. Ndeqman dateng. Ah, neni tao jamaah Sondo nih. Taken-aken hadir, Taken-aken hadir. Alhamdulillah. Setungkep bawah tiang. Alhamdulillah. Nggih, mudah-mudahan saq lueq rezeki. Ha, nyangke lalo tebangun, tebawaq, te sekolah tebawaq. Nggih. Ha, iye saq lalo boroh-boroh ni lemaq jauqan te sumbangan, beleqan. Nggih. Maka alhamdulillah, mudah-mudahan selapuq tiang pelungguh senamian saq hadir niki teicanin kesehatan dan keafiatan, keberkahan dan kebaikan. Mudah-mudahan tebedait kance bulan Rabiul Awal dalam kondisi bertambah cinta sayang tiang pelungguh tipaq Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Perlu tiang pelungguh senamian teromboq pemahaman tipaq Syama'ilur Rasul. terkait dengan syama'il Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berembe sifat. Angkaq ye unin tiang ubian te majlis montong aru, adeq tesarubah caren. Hadir, araq jamaah saq hadir ubian leq montong aru niki? Araq, nah, jamaah boboh. Nggih. Jamaah boboh hadir, alhamdulillah. Nah, jadi ubian tiang sampean sedikit untuk mengingatkan jamaah bahwa ibu-ibu, bapak-bapak, seringkali tiang pelungguh senamian demen tame bulan Rabiul Awal, biase-biase doang. Acara maulid biase-biase doang. Acara napi aran niki ndaraq bede. Tidak ada yang lebih. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, peromboq kecintaan tiang pelungguh senamian tipaq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berembe caren te kenali Rasulullah? Maraq basen guru tiang pelungguh senamian baruq, ye saq sing saq ndeq teman tetu-tetu kenal laloq Nabi sebenar niki. Makanya ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan, biase-biase doang entan tengerengah. Ni doang daraq bae bace selawat. No. No, baruq sekeq. Ah, baruq lime. Sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena memang rasa cinta tiang pelungguh niki masih kurang. Orang yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika nama Nabi Muhammad disebutkan, bergetar hatinya. Bahkan bisa sampai menangis merindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu. Sahabat niki setiap kali pulang selalu menangis di hadapan istrinya. Demen teketuan, "Kembeq de nangis, Kakak?" "Oh, kangen laloq Rasulullah." Ah, lamun menejak tulak, tulak jok Rasulullah. Ketika dia bertemu dengan Rasulullah, wajah yang awalnya sedih berubah menjadi bahagia. Demen wah selesai hajat, memandang wajah Rasulullah, mendengar nasihat-nasihat Rasulullah, uleq jok bale. Demen sampai bale sedih, gelisah malik. Kembeq? Kangen ke Rasulullah. Tulak malik. Masya Allah, tabarakallah. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, bayangkan berembe seandin tiang pelungguh senamian melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana ketika tiang pelungguh memandang wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana keindahan wajah beliau? Bagaimana kelembutan sifat akhlak beliau? Bagaimana tidak semua orang akan mencintainya? Nah, maka ibu-ibu, bapak-bapak, perlu tekenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih dalam. Baca sejarah Nabi. Ha, nggih, baca sejarah Nabi. Ya, perlu baca maulid Nabi, baca Barzanji, baca Diyaul Lami', baca Simtud Durar, baca Burdatul Madih, dan lain sebagainya. Adeq tesaq berajah berembe sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, beliau mengatakan, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azharal laun, kana araqahul lu'lu', idza masya takaffa'a." Nah, kesifatan si Anas bin Malik, sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah berkulit cerah. Cerah kulitnya. Ndak butuh skincare. Ndak butuh napi juaq. Memang ye entan teciptaan si Nabi, si Allah Subhanahu wa taala. Kana Azharal laun, kulitnya cerah. Kana araqahu lu'lu'. Kemudian keringatnya seperti mutiara. Maraq mutiara keringat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza masya takaffa'a. Apabila beliau berjalan, beliau berjalan sedikit condong, agak nundukan tan lampaq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti orang yang turun dari, napi aran niki? Oleq jembatan, oleq ndeq nurunan. Ah, nurunan. Berembe care te lampaq nurun leq nurunan? Nongaq care, nundukan care. Nunduk, agak nundukan tiang pelungguh senamian. Cara jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam agak menunduk, condong. Kemudian wala masistu dibajan wala hariratan alyana min kaffi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku tidak pernah menyentuh sutra. Aku tidak pernah menyentuh dibaj. Dibaj niki sutra. Wala hariratan, demikian pula sutra yang lebih lembut daripada tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ime Nabi sallallahu alaihi wasallam niki lembut, ibu-ibu, bapak-bapak. Lebih lembut daripada sutra. Lamun tiang pelungguh berembe irap ime te? Lapuq te beletong. Nggih. Ah, tiang ingetke, papah saq girang lalo nambah. Demeng sanawiyah, SMA, apa aliyah, ke jemaat. Ya, tet girang gedet tambah. Beletong ime te. Mangkin jaq tedet tambah papah saq ngaer tebawaq te pondok pesantren. Ndeq dua girang mangkin jaq. Masya Allah, tabarakallah. Nah, jadi tangan Rasulullah niki lembut sekali. Laguq ibu-ibu, bapak-bapak, dakaq saq kasar imen pelungguh, tedemen siq Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam seneng tipaq umat saq seneng begawean. Bahkan suatu hari beliau mencium tangan seorang sahabat Nabi. Ya, mangkan kasar lalo imen te. Meni teketuan siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, pekerjaan saya niki tukang ngamer batu, tukang perimbun batu, demen wah perimbun batu jauq ke jok peken. To peken tenjual batu. Jari napi batu niki? Jari pondasi. Pondasi bale. Lamun mangkin ya, ndaraq dengan belembah jok batu jok peken. La ilaha illallah. Berembe kesusahan saq aran batu tiaq lai. Iya, siq namer, ramer, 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 jauq jok peken. Ponggoq. Lembah. Lamun mangkin jaq, karing tenelpon doang. Jauqan te batu sedam. Pire jin sedam? 650. Masya Allah, tabarakallah. Akhirnya apa? Tangan sahabat niki dicium sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq due ime wah siruk siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, tangan Sayyidah Fatimah Zahra, putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan yang kedua adalah tangan seorang pekerja kasar. Seneng Nabi sallallahu alaihi wasallam serminan umat saq maraq niki. Kembe alasan? Lantaran ye siq kepetan nafkah anak senine saq halal. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, ibu-ibu, dakaq saq kasar-kasar imen selakian pelungguh, ye siq mpetan pelungguh rezeki. Nggih. Jari lebih kurang niki harus tesyukuri. Ndeq papah saq lebih jaq seneng lalo, papah saq kurang jaq la ngerumun semalam-malam. Ndeq kanggo menuntan. Nggih. Kemudian, berembe sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wala syamimtu miskatan wala ambaratan atyaba min raihati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Saya tidak pernah mencium kasturi, tidak pernah mencium ambar yang lebih harum daripada aroma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi niki beliau suka wangi-wangian yang baunya seperti kasturi. Sampun te becerite wiq tentang kasturi nggih. Seekor rusa, segerombolan rusa, lalo ziarah jok Nabi Allah Adam alaihissalam. Demen wah lalo ziarah, ye mun tedoan siq Nabi Adam, tegoap, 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 makan-makan uleq-uleq mambu sengih. Akhir nurut rusa saq lain. Napi aran rusa bahasa Sasak? Mayung. Lah, mbe te mangke sengih lalo? Anu wah lalo ziarah jok Nabi Allah Adam baru. Berebutan lalo terus. Pelai beh mayung-mayung te. Demen bedait kance Nabi Allah Adam alaihissalam, tedoan, teusap. Kemudian dia kembali, tapi tidak ada bau harum, tidak ada kasturi. Ternyata napi perbedaannya, ibu-ibu, bapak-bapak? Perbedaannya adalah yang pertama pergi ziarah ke Nabi Allah Adam dengan niat lillahi ta'ala. Sedangkan yang kedua, lalo ziarah jok Nabi Allah Adam, adeq saq mambu sengih bedoe kasturi. Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara harum-haruman yang paling beliau sukai adalah kasturi. Makanya bapak-bapak, sunnah tiang pelungguh senamian kadu wangi-wangian. Tesunnahan tekadu wangi-wangian. Bapak-bapak, saq ndeq malak lumbar jok deriki, kadun te wangi-wangian baru? Uwah, kadu sabun. Ah, ndeqin sabun. Wangi-wangian. Nggih. Wangi-wangian niki tesunnahan siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mbe-mbe lumbar. Ternyata harum-haruman itu membuat tiang pelungguh senamian jauh lebih percaya diri. Lebih percaya diri ente. Lamun kadu wangi-wangian ketimbang ndeq kadu wangi-wangian. Silaq bae ibu-ibu, lamun pelungguh ndeq tuah mandi, lamun de sugun, berembe irap de? Le agak sang-sang bareh tambu kebade de mandi. Ndeq pede. Laguq lamun tuah mandi, ye mut besengih sekediq, ndeq lueq lalo siq besengih. Nggih. Nah, sekediq entan besengih lamun dengan nine. Ndeq pedas lalo. Ndeq napa pinang laguq bare bahaye, nggih. Jadi ibu-ibu lamun besengih ndeq harum lalo. Sekedarnya. Anden sekedar bau teambuq siq sekitar doang. Ndeq saq sampe ni taoq nuah taq kambuan. Ah, nggih, saking kerasnya. Wanita ciri-ciri harum-harumannya tidak boleh berwarna. Ndeq kanggo keras lalo. Laguq lamun bapak-bapak jaq, nah, silaq kadu wangi-wangian. Nggih, harum-haruman. Niki menambah rasa percaya diri tiang pelungguh senamian. Niki ruen kesengih awak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi niki mambu sengih. Makanya dulu lamun araq kanak bejoraq, lamun Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan kemudian menemukan kanak-kanak kodeq siq goap ulun, kanak-kanak niki. Sehingga bejoraq kance kanak-kanak niki, kemudian kanak-kanak niki uleq jok balen, demen tambuq siq inaq amaq, teketaoq bahwa kanak niki uwah bedait kance Rasulullah. Dari mana? Dari sisa harum-haruman yang ada di kepala anak-anaknya. Jadi, besisen ambun sengih Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam tubuh anak-anak tersebut. Kemudian, berembe awak Nabi sallallahu alaihi wasallam, berembe awak. Peragaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Al-Bara bin Azib radhiyallahu ta'ala anhu mengatakan, "Kana an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam marbu'an ba'ida ma bainal mankibain." Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki tubuh yang sedang. Ndeq tinggi lalo, ndeq nduntet. Sedang-sedang. Laguq Nabi sallallahu alaihi wasallam lamun nganjeng bedeketan kance dengan saq tinggi, beliau akan terlihat lebih tinggi. Lamun tokong melinggih, terus araq dengan saq lebih tinggi penokon, beliau akan jauh lebih tinggi. Ndeq kanggo bawaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laguq awak kan sedang-sedang. Ndeq tinggi laloq, ndeqne duntet laloq. Tiang niki lamun kelas dengan Arab termasuk sedang-sedang. Nah, ingat lamun to Arab jaq, demen tawaf menintat nongaq. Ternyata araq saq tinggian siq tiang. Ngono. Di Indonesia doang, araq saq sampai 190 meter. Lamun tiang nyaq masih bawaan siq niki. Nah, jadi berembe gambaran awak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Awak Nabi niki murabba', marbu'an, mohon maaf, marbu'an. Awak Nabi niki ndeqne tinggi, ndeqne dentet, sedang-sedang saja. Ba'idan ma bainal mankibain. Jarak antara kedua bahunya lebar. Kedua bahunya niki, jarak antara kedua bahu lebar. Beleq. Kemudian lahu sya'run yablughu syahmatal udhunih. Rambut beliau mencapai ujung telinganya. Rambut Nabi entah ujung telinga. Nggih. Yen tan rambut Nabi. Jadi ukuran rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ujung telinga. Nah, jadi nu belor rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ujung telinga. Laguq belon niki ndeq liwat sampai pundak. Sering tiang sampaikan, dengan mame niki enggaq nentahan batas kanggo pebelok bulun sampai kenekok toaq. Laguq nane lueq dengan belok bulun melewati pundak. Punjung. Oke. Melewati pundak niki. Belon. Dan terkadang niki ustad, ustad, tuan guru yang dinamakan sebagai tuan guru pun melakukan itu. Ah, ndeq tekanggo turut saq menu ni ibu, bapak-bapak. Nggih. Ah, ndeq cocok. Ndeq cocok. Ustad gondrong. Ustad sai, ustad gondrong. Belok bulun melewati pundak. Lamun sekedar sampai leher atau sampai niki jaq ndeq keme-keme. Memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun rambutnya sampai niki, ujung telinga. Lamun tiang pelungguh, lamun santri apa malik, ndeqne kanggo begondrong santri. Sok naraq gondrong jaq. Punjung ke terus antuq ke terus. Oros. Laki-laki tidak boleh melewati pundak. Tapi perempuan harus melewati pundak. Jari ibu lamun mele peleng bulun kanggon, kanggon lamun rede semamaq. Yang meleng ke peleng bulun. Mbe entah peleng, entah bawaq sepundak. Oh, peleng be ariq. Misal, eh? Pokok rede semamaq selakiq pelungguh ibu-ibu, kanggon. Kanggon peleng. Berembe lamun pewarna bulu, kanggon ibu-ibu. Kanggon ibu-ibu pewarna bulu deh. Mbeaq, ijo, kuning, oranye. Hah? Kanggon. Kanggon pewarna isiq selain bireng. Nah. Pebeaq ibu-ibu bulun. Maka menurun ajaran. Nu sesat ajaran deh. Sai serminan bulu tiang. Hah? Sai. Semamaq deh. Adeq saq seneng semamaq deh. Aran jauhan boye sekilas video apa? Film Korea. Lah meleng ke ingat seninaq. Bewarna-warni bulu, leh ulih terus. Adeq saq maraq ruen artis Korea tat ari, aneh pewarna bulu neh, bea ijo kuning di langit yang biru. Pelangi. Pewarna yang penting denden bireng. Ah, kanggo dengan ini pecet bulu niki. Boleh. Tapi buat siapa? Buat sang suami. Bukan buat yang lain. Lamun niki jande buat pengojek. Buat orang banyak. Nyante leq julun Indomaret, Alfamart, atau leq toko-toko yang lainnya. Beaq bulu, ijo, kuning, la ilaha illallah. Ndeq ye tao dengan nine keindahan dan kecantikan wanita untuk suaminya, bukan untuk orang lain. Kecantikan wanita adik-adik nggih untuk suami. Maka dijaga. Makanya santri harus pakai jilbab besar. Santriwati, santri jandeng kanggo kadu jilbab. Sai kadu jilbab kodeq te? Hah? Araq? Ya. Nah, jadi niki sifat rambut sallallahu alaihi wasallam, rambutnya ba'idan, lahu sya'run yablughu syahmatal udhuni. Ra'aituhu fi hullatin hamra, lam ara syai'an qattu ahsana minh. Kemudian aku pernah melihat beliau mengenakan pakaian berwarna merah. Suatu hari, sahabat Al-Bara niki melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan baju warna merah, dan beliau Al-Bara niki kemudian mengatakan, "Aku tidak pernah melihat sesuatu yang lebih indah daripada Rasulullah." Tidak ada yang di dunia ini yang lebih indah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya para sahabat seperti itu. Nabi bokon betejoh doang, ibu-ibu, bapak-bapak, langsung terebut tejoh siq para sahabat. Saking cintanya sahabat tipaq Nabi. Pokok betejoh peh. Tejoh niki ndeqne teriq jok tanaq, langsung teserogo. Demen uwah mauq rapus tejoh Nabi sallallahu alaihi wasallam jok awak sahabat-sahabat niki. Sahabat yang tidak mendapatkannya berapus langan awak sahabat saq mauq. Bareh saq murian berapus jok seterusnya. Itulah cara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian itulah dasar para ulama mengatakan tabarruk niki kanggon. Kanggon bertabarruk. Sisen dengan soleh, minum, ambil, makan. Lamun caren guru-guru laeq niki sengaja untuk piring tuan guru niki beleq. Baret sempenoq siq nasi. Ini ne sembih siq tuan guru niki? Ndeq ne mungkin sembih. Mujuk. Adeq saq kembe, bareh sise niki tekeloran siq bije jari. Ah, nggih. Maka saran berkah niki, berkah soleh niki, ibu-ibu, bapak-bapak, ada. Bahkan teceritaan leq dalam Al-Quran. Saran keberkahan orang soleh niki. Leq dalam surah Al-Kahfi taun teceritaan. Leq dalam surah Al-Kahfi niki becerite bahwa Nabi Musa dan Nabi Khidir alaihissalam melakukan perjalanan bersama. Sehingga Nabi Musa berangkat demen teketuan siq umat. "Ya Nabi Allah, sai manusia paling alim leq dunia niki?" "Aku." Angkat sai? Nabi Musa alaihissalam. "Aku saq paling alim leq dunia niki." La ilaha illallah. Tetun, tetun. Secara syariat, Nabi Musa, karena beliau adalah nabi dan rasul pada zaman itu, maka beliaulah adalah orang yang paling alim pada zaman itu. Laguq tesalaqan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga araq saq jauh lebih alim tetapi dalam bidang hikmah. Sai niki? Nabi Allah Khidir alaihissalam. Nabi Allah Khidir niki jauh lebih alim dari Nabi Musa dari sisi ilmu hikmah. Laguq lamun leq ilmu syariat, Nabi Musa adalah orang yang paling alim pada zaman itu. Ain tesuruq lalo pete saq aran Nabi Khidir niki, mete demen wah bedait. Konteq cerite, kesaratan lamun mele turut ku, "Hai Musa, ape jaq gaweq, ndeq ke protes. Ndeq ke bae protes, ape jaq gaweq." Akhirnya tetu siap. Ingat, saq aran umatnya Nabi Musa niki adalah umat saq demen lalo merotes. Umatnya Nabi Musa itu, Bani Israel, selapuq sing protes. Neneq sing protes. Ya sifat aran Israel niki sampai mangkin niki. Ya. Saking seneng protes, ya sifat. Nabi sing protes, Allah pun dia protes. Apa yang terjadi, ibu-ibu, bapak-bapak? Teturut. Nabi Musa turut. Siapa? Sing turut Nabi Khidir alaihissalam. Demen wah taek jok kapal. Kemudian, leq dalem kapal niki, beliau melobangi kapal niki. Si Nabi Khidir alaihissalam. "Eh, Khidir, mangkaq enaq loang kapal dengan. Bareto tenggelam, teselapuq teteh." Ndeq apaq wah kekenem. Ape jaq gaweq, tedoq. Nggih, tedoq. Oh, nggih, menuju. Laguq aten tetep ndeq setuju. Mangkaq te loang kapal dengan. Kedue, demen wah entun leq kapal niki araq kanak kodeq bare-baren mateq si Nabi Khidir. "Eh, Khidir, mangkaq mateq anak dengan." Tedoq ke. Ndeq apaq wah kene, ape jaq gaweq, tedoq. Ndeq ke protes. Demen saq ketelu, leq suatu gubuk beliau mencari makanan. Laguq ndaraq bae beng makanan. Akhirnya beliau melihat ada tembok yang wah runtuh. Ye, sing gaweq, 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 gaweq. Ndaraq upaq. Akhir becerite Nabi Khidir, "Oh, ni taoq bates perpisahan te." Mai ke baraq, ape sebab oleq pertame sampai terakhir? Saq pertame, kembeq kepeloang kapal niki, lantaran araq raje saq demen laloq jok kapal. Pokon engat kapal solah mones jaq, langsung bait doang. Ndeq peduli. Bait ke doang si raje tian. Nah, sengaje keloang, adeq saq bareh demen teperiksa si raje niki, gitaq ngeloang burung bait. Dan itu terjadi. Napi arti niki, ibu, bapak-bapak? Keberkahan. Ketika orang soleh naik ke kapal itu, Allah memelihara kapalnya. Allah pelihara kapal niki lantaran dinaiki oleh orang soleh. Padentan maraq tiang pelungguh bedoe bale telaiq siq dengan alim, dengan soleh, Allah menurunkan keberkahan di dalamnya. Maraq entan Nabi Allah Khidir dan Nabi Musa alaihissalam ketika naik kapal, Allah berkahi kapalnya, Allah lindungi kapalnya. Yen tan endah tiang pelungguh demen araq dengan soleh tame jok balen, berarti datang keberkahan jok balen tiang pelungguh. Kemudian, demen araq dait kanak kodeq, kembeq kemate kanak kodeq niki? Oh, lantaran kanak kodeq niki kadar-kadar lemaq melene, ya, ie sebapen inaq amaqn jari dengan kafir. Demen beleq lemaq, ie sebab kanak niki inaq amaqn padahal inaq dengan pacu. Maka siq kemate, kemudian nanti Allah akan ganti dengan anak yang soleh. Napi artine, ibu-ibu, bapak-bapak? Keberkahan orang tua yang soleh. Allah kemudian menyelamatkan keluarganya dari kehancuran. Berkah keluarga. kalau ada di dalam keluarga tersebut ada orang-orang soleh. Kemudian kembe tebangun tembok, ndaraq upaq, padahal butuh makanan minuman ndaraq bae, beng tetanjaq dengan nanjaq. Laguq maka-maka begawean ndaraq upaq. Oh, leq bawaq tembok niki araq harta karun anak yatim. Inaq amaq papuq baloq anak yatim niki dengan soleh. Noh. Syahidnya itu adalah papuq baloq, inaq amaq papuq baloq dengan soleh. Maka kita bangun tembok niki lemaq ndait isiq anak yatim tian, harte tian leq dalem, leq bawaq tembok niki. Berkah kesolehan. Saq pertame, lantaran dengan soleh taek kapal, selamet kapal niki. Saq kedue, lantaran inaq amaq soleh teselametan, adeq saq ndaq jari dengan kafir lemaq lantaran anak saq durhake. Saq ketelu, lantaran papuq baloq dengan soleh, Allah jaga hartanya. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, ye muq tenunas doang, adeq saq bije jarin tiang pelungguh senamian, dan kita semua, adeq saq mudah-mudahan jari dengan soleh. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah lemaq telanjutan. Mudah-mudahan pengajian tiang pelungguh senamian niki diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sande teman tutup,